Lily Clark at BP, Pinya Birta ang tonpen Arjuik Tham. Lakhain Koirapo Nilib MSC constituency ki parlo choki hola havar akhoi putta vote polling center along Wosik Niphain Koyarni APHLC Congress lapen HSDF kadokawi pangrumpet bang Pharukrihini suse mithang party aphan ningachithi ka wepen BJP Ratcharia song along Matikar Biang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangkacharia long kaching bidun Jaimek ang tong pen lapu hinlo anar lo porphai crazy apor koilamati diagram alang roy RCC adelong adung along kido koilamati PHC se kachelanga hem Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari deng pen ingpu ponlo aphi porphai si apor choki hola higher secondary school logacharli hem kimi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pokajan MLA Surjo Rongphar Nilip MSC Pobitra Rongpi lapen ongdung Arya Sangho tum chetong dunsi logacharlia hem kimi ingpu pondo aphi porphai baji sira achiti mapor choki hola havar akhoi putta vote polling center along BJP mas joining amai pado ponlo BJP team Karbiang Long team la sohut alhui sarpo aman pen ka chitong dun CM Dr. Tuliram Rong hang chitong dun si lam theke jaike ake joy pen ke bangji surihini rain koira troxia ningkan MSC bang phukil ka prang ake joy pen purthimya ke mang long le patta ke long le lang atum phan ake joy pen pilapo contractor atum bill ke long le lang anta pai achek luang bong bill pipon po kedam tang song trok resim kang tang ke od asong atum apor pepen apran kedam atum phan pipon long po non kilong le do anta non pipon thupo koila mati pen resak hidi lapen borjan toklang so kachil leng atowarta selampon po lapen koila mati pen upper diagram phangcho kedam kewang atowarta selampon po pusi pherangkia thengno than pon le tum ke lang tum alis na yana tum ke long la mane nang pikai dolo la de chin de la ende sir koilamati pen ha khang sirop ke dam atowar siksak pik la sirela so lagi deng ponelo ayo de pen deng ponelo nan tenda ko tel koilamati pen la resak hidi atowar limu pangda ponelo sa hidi lo pen ke sop hai payment koilamati pen resak hidi atowar kulang so an kiram ye atowar kulang so lata deng ponelo non kong thek the lo ta tum ta chini lo ke nilikai ta puera lam lo nilikai ta puera lo nilikai ta puera lam lo si assembly long da nije lo room was not built in a day and sivet ke room ka chala thakni le ye tum MLA election non sikit jutla la sile tum ta la kan pho ang bong bana isi sipen ke claim ponji phane tum kapi chum la sohut ka chitong dun bhokajan MLA Surjo Rongphar Nilib MSC Pobitro Rongpi MLA Nisoti Rangpi BJP is Karbiang Long Maipur Roland Kiling lapen ongdung man pengki do bang phu bang phiatum chitong dun la so mai along Nilip along Congress Mandal Committee sai hem chunbang Benting Tirang HSDF Timothy Tiso lapen ongdung arat BJP along chingbedun kewang Nilip MSC bang phukilik ahut ke non aphong polling tin along ta BJP si pahai lapo pusi mai pialong BJP along chingbedun arat tuma phan than pon Nilip pen Samson inti KATV News tuma khai tumpo nei ha mia tumpo nei ha bongali tumpo nei bachini delo sitame lada ot kelang no tum sila son chuma thalo pusi tumpo na ko lapra anarlo gala son chiplang preji la tu a josi lada ke bok terai tu Wosik Niphain koi phom tier ni Difurong Kimi Center for Studies in Karbi Language and Culture asai hemalong online official website speaking course KAC EM Madhuram Lake Theory Dengpen ing Puponlo. Bangso official online website kang Pupona theke ilitum Karbialam eki lapen jutang jubat ansu seke paprang dun thekjia parmansi ing Pulo. Anan parta labangso oversight Karbialam kacharli jia phan ning ke hangatum pusitami non pen ke online pensita amen chathapon longpo mate admission longpon po. Website bangke www.csklc.in along home damlote main chathap damlong pupusi Dr. Longsing Tiron Director Center for Studies in Karbi Language and Culture hinpen ningjepon This in Karbi language and culture
dak pen sonia program ki deng do isi ke lahelo website kangpu official website kangpu la pen isi ke on chekloyon thom online karbi speaking course la si website kangpu bang lahen lo non bangke lada karbi alama pu thak dak dictionary ta link bi dat lo la pen dak la pirthe ang kang along dan non bangke dak karbi anglong pu chelo Assam India pu kalilo somindara dang along benta karbi alam pen dak wang long po dak thek long po la se non dak nili tum la so pen cheng sinon pu thot pini si pangcheng on tholo cheklo yon thom online karbi speaking course po manela ke karbi alam kaningje je mate karbi apena kapreka khaya tum karbi alam ka charli je phan isi awar sailo Kangpu pon amay along alhi sarpo aman pen KACEM Madhuram lekthe aluhi aman pen Assam angkang chithangklong lun se pipo khila lekthe pi chitong dun anparta penang an karbialam ke charlie student atum pen chenglok penang anabang phubang phi atum chitong dun si online website kangpu amay ingsam jen pen pachun pon che hoponang po itum karbi language aboda bangke 2018 pen alang itum pangcheng ponlo nona bangke elitum elitum alam mer lamchong birthia dangalong astabi nona bangke itum thek ponong po alang itum website pini website isi kangpu pon padolo lasilal bangso a website elitum formality lo bangso kangpu nili fancy keha recharge tok bia keha banang ko lo masalang li hoi pen nili inpu pitekang lo la penke kisuman nili tung kachini ni alam sami pina nili timi tekang long lo tini la bang somai nang edun pe nili tung anutinta kachirap kachitu la bang ke kinangso athila ke mane jungjung afan le eli tum alam thik pangchui kali News Report KATV News lablo adon pinang anason ing hap anda phalang no lablo lason si tum dak thek bonong lasi Rongkhang LC Youth Forum la pen Rongkhang LC Senior Citizen atum pen kedam tangar ditami Rongkhang LC arat phan asona site ami claim pipon bomlo lason thak thaksi vosi ka chekloni phai inkoyar ditami Rongkhang constituency ke parlo salona pachuak la malong tami don pharu ke thom arat tuma phan ke joy pen kowia claim ke ron pon Bangso kowia claim ke ron pon along don pharu ki thomara de tuma phan e don pen kowe rong kep pi pajur pon lo Rongkhang LC Youth Forum tum pen kowia claim ke joy pen Rongkhang constituency arat tuma phan ke ron pon long apot Dr Tuliram Ronghang la pen Robert Timong tuma phan kachuru alam thi pajur pon Rongkhang LC Youth Forum pen tame alang tumhan ki pajur hekot ni di tum committee hin tame alang tumhan ni sam pilo la pen ni committee hobi mangke alang itu man kecil ka main makin ini main kelu depo personal non itu dak chipom MLA pen dak karbelong chief member yang ni doktor besar juga mohak hai alang ni pandamen ni aku open to park lo man kepisa ke rupi pa jordan po Nili Rongkhang LC Youth Forum atumpan nili suri-suri karom pilot surolo berarti madag non kado kami kidukila karena fan lah kowe rong tiron pon arolo kardom panjiri glolang li tuman lasona sai kedeng pon thega pot hedi anso sam koi prang dal anso se deng pon tu thek bom je pan salang tuman hirjume anso se hang tilo la pen kowe aklim kilong arat tum tami aki joy pen kowe aklim kilong pon apot Rongkhang LC Youth Forum la pen Rongkhang LC Senior Citizen tuma phan kachuru alam the pajur pon tu Rongkhang LC Youth Forum la pen Rongkhang LC Senior Citizen atum pen kapre ka theng pi arong tami ron pon bom along la pen football ki pachu joy mek tami bi pon thuji puta than pachini pon bangso joy megalong Rongkhang LC Youth Forum President Rangsina Be General Secretary Sarmon Be Office Secretary Longsing Tiso Advisor Wilson Terang Michael Kramsa kaprek office bearers lapen kowe aklim kilong arat tum chetong dun Lang bitum dak Rongkhang wa dak polisi salona dim la rong bitum kowe keron pon itum pati kono la ken itum ningkang sam
robat timung alang limen kan sini tumdak rong pon lo alang han kidam tang alang contribution dak social akam alang kenan TV salang klaim kidam ni kemi itu teklong men sini rong khang hawat dak ni chingrum si LC teman itu chingrum si dak kabinet atau phan mekhang sai Borthol Pen Priyanka Balmiki KATV News. Pinya Birta Kilan Sikang Tonlo Domi Thakmi Kardom.